Di recente mi è capitato di vedere un video di allenamento di Lou Ferrigno risalente agli anni 90 che non avevo mai visto prima. Considerata la qualità delle informazioni e degli spunti contenuti in questa video intervista, ho pensato di fare un'analisi e commentare alcuni dei preziosi consigli che vengono dati dall'ex campione, all'epoca in preparazione per il Mister Olympia del 93. Se il petto è un tuo punto debole, allora rimani a vedere fino alla fine perché ci saranno una serie di consigli estremamente utili per migliorare. Prima di iniziare mi presento velocemente. Io sono Roberto, il coach, e sono un esperto in bodybuilding e ricomposizione corporea. Faccio questo lavoro da una vita e in questo canale ti parlo della mia esperienza e ti do alcuni consigli utili su come migliorare in palestra. Inoltre ho notato che la maggior parte di chi vede i miei video non è iscritta, stiamo parlando quasi dell'80%. Visto che mi piacerebbe far crescere il canale, ti invito ad iscriverti o, se preferisci, a mettere un bel like. Ma iniziamo! Partiamo subito con un consiglio assolutamente fondamentale. No ego, il bodybuilding non è powerlifting. Forget about powerlifting. Let the ego out of your gym. Bodybuilding is about strong in general by how much you work out in a session. You don't have to prove yourself by have to bench 300 or 400 pounds. You have to feel the movement, because if you want the proper chest development, you have to feel the complete range of motion. That's true. You can't stand on stage in a bodybuilding show and suddenly say to the judges, I know my chest doesn't look that good, but I can bench press 500 pounds. They don't care. True. The bodybuilding is not how strong you look, it's how you look. That's why it's called bodybuilding, not power building. Quindi il succo del discorso è non concentrarti sul sollevare carichi tanto per farlo, magari usando slanci e compensi, ma focalizzati sulla tecnica e percepisci il lavoro sui muscoli. Così facendo avrai solo vantaggi. Da una parte più tensione sui distretti target, dall'altra meno rischio articolare. Ad un certo punto viene chiesto a Lou come si è comportato agli inizi, quando il petto era un suo punto debole. Considerato il risultato che ha ottenuto negli anni, direi che è assolutamente sensato stare ad ascoltare e imparare qualcosa. The two things that young bodybuilders have always traditionally wanted were big arms, big chest. How responsive was your chest to your early workouts? Well, my chest wasn't very responsive because I put too much time and effort into arm training, bicep and tricep. I've done push-up, I've done bench presses, didn't respond. I had a nice little shape, I always was flat, I've always wanted thickness. The mistake was when I was very young, when I would do chest, I would concentrate on doing heavy bench pressing, where the form wasn't the best form. I'll arch my back and hip, because at the time I didn't know any better. I didn't have a gym to work out. I was basically trying to learn from the muscle books, and the flies I've never done it properly. I would do it halfway. But over the years, I've realized that stretching is the most important thing when it comes to chest training. It's not really just stretching the muscle. It's the stretching in between sets, the stretching when you do the flies, the stretching when you do the bench presses. That really is a significant factor in enhancing the development of the overall pectoral training. Altra cosa assolutamente interessante è il focus sullo stretching dei pettorali. È incredibile come i bodybuilder dell'epoca, prima delle evidenze scientifiche attuali, avessero già capito alcuni temi come questo. È stato visto infatti che la tensione meccanica, che è il meccanismo principale che porta all'ipertrofia, può essere generata anche dal solo allungamento muscolare. Quanto bisogna allenarsi? All'epoca molti bodybuilder erano in palestra tutti i giorni. In quegli anni però stava emergendo maggior consapevolezza riguardo a temi fondamentali come il recupero. When Lou Ferrigno first began training, most bodybuilders worked out 6 days a week, sometimes twice a day. Training that much, Lou now believes, almost inevitably led to overtraining. Nowadays, he prefers to train on a 4-day on, 1-day off split, and not work more than one major body part in any workout. What kind of a split are you on? How many days do you train in a row, and what exercises do you do each day, or what body parts do you do each day? Well, now I'm training different, less than I've trained even last year. I'm training 4 days, 1 day off. The first day I would be doing back. The second day I'm training chest. The third day would be leg.
The fourth would be shoulders and arm. The fifth would be the day off. So in the 4-day, 1 day off, to me, I find more beneficial than 3-day, 1 day off. When I was a young kid and trained, it would be Monday, Wednesday, Friday, arm, upper body, and then Tuesday, Thursday, Saturday would be leg. It was too much. La split di Lou Ferrigno in quegli anni prevedeva una suddivisione in distretti dove si allenava il dorso in una seduta, il petto in quella successiva, le gambe il terzo giorno e infine spalle e braccia nella stessa sessione. Avendo un giorno di recupero, ripartiva poi con la split. Quindi possiamo dire che allenava ogni distretto una volta ogni 4 giorni. Prima di andare ad analizzare gli esercizi che Lou faceva nelle sedute dedicate al petto, ti invito a lasciare un commento qui sotto dandomi la tua opinione su questi consigli old school, così mi aiuterai a capire se è un contenuto che funziona e mi darai anche una mano a far crescere il canale. Ma andiamo a vedere gli esercizi più nel dettaglio. Lou partiva con una panca inclinata a 15-20 gradi circa con manubri. Teneva i gomiti a 45 gradi per enfatizzare lo stretch e stare più sicuro con le spalle. Tenere i gomiti troppo aperti infatti può determinare attriti articolari. What kind of technique do you recommend doing the dumbbell presses? I believe the bench should be slightly elevated to 20 degrees. You clean the dumbbell, and the number one factor should be that you want to have the lower back be flat. You never want to have your back arch. And when you're holding the dumbbell, have it on a slight angle. The reason why I turn the hand on a slight angle like a 45, I get a complete stretch, because if I have my hand straight ahead, it's activating too much of the shoulder. So if you want to be shoulder free of injuries and shoulder cuff injuries, you make sure you have the proper angle. I bring it down like I'm doing flies to get the full stretch as I can, as low as possible. Then as I come up, I slowly bring the pecs in together and make the dumbbell almost touch. So che per tanti sembrerà un'eresia, ma è un dato di fatto. Accentuare l'arco nella panca riduce il range di movimento e facilita il compito ai pettorali. Seguivano delle croci con manubri per dare riposo ai tricipiti e isolare meglio il petto. Inoltre troviamo anche qui focus sull'allungamento muscolare. Altra cosa, per evitare il rischio infortuni, piegava i gomiti nella fase di massimo allungamento, così da diminuire la tensione sui bicipiti. Questo inoltre consente, tra l'altro, un maggior stretch del pettorale. Right, the reason why I go to a fly is because I follow the flies with the pressing movement. The reason why I like to train this fashion, because when you do dumbbell presses and go to flies, it gives your tricep a chance to rest. And you really can isolate the chest muscle. Mistake too many people make that just kind of relax when they come down. You want to keep the chest high and come back, always keep it tense. Because when you're on stage to pose, it's the same thing. You have to feel the muscle. The same thing when you do chest training. You have to feel every rep. I've heard of more chest and biceps injuries from dumbbell flies than I have from dumbbell presses. So how do you calculate how much weight you're going to use in that? Well, on the flies, I think if you do it correctly, there's a very little chance to hurt yourself, because when you're coming down the fly, as long as your forearm is perpendicular to your upper arm, you're completely stretching the muscle. Too many bodybuilders make the mistake of keeping the arm straight, so when they come down, they completely stretching the chest, and that was taking over the bicep. The bicep got to force the arm to bend again to bring it up. With this extended position, you're going to tear a bicep. Il terzo esercizio è una panca inclinata a 45 gradi con bilanciere. L'inclinazione permette miglior allungamento e per Lou una maggior sicurezza dal punto di vista articolare. You don't generally do barbell presses, but you do incline barbell presses. Yes, because to me I find that it's more comfortable and a lot safer. When you're lying flat, you have a dead weight. But when you do incline barbell presses, you can bring the bar to the neck. And it's a movement, it's not a power movement like bench presses, because usually people when they bench press, they handle maybe 50% more than they handle on the incline. And the incline is very important to get that complete stretch. I find it to be safer for my shoulder to do incline bar presses than incline dumbbell presses. Incline dumbbell presses, I think, put more of a stretch in your shoulders, because you're going all the way down with the dumbbell. But when you have the bar, you kind of like you have your back and chest supporting the arm coming up. You go in one straight direction. Because once you put the bench on a 45-degree angle,
you're in a dangerous position affecting the front deltoid. But if you really want to feel the upper pec, it's important to have the bar touch the upper clavicle. Il quarto esercizio della sua routine per il petto era il pullover eseguito su panca con manubrio, altro esercizio dove enfatizzare il massimo allungamento del gran pettorale. What I love about doing pullover is the stretching exercise. It affects the intercostal, also the rib cage, and also works the entire pectoral muscle, because when you go over, you're really stretching the upper and the lower chest. It gives you a full pump. It's kind of like a finishing movement, like the icing on the cake. When doing pullovers, you got to be very careful how much weight you lift. I use maybe 75, 80-pound dumbbell. When you come back, the mistake most people make, they bend the arm too much, and you work in the tricep. You got to keep the arm slightly bent, be across the bench, and drop your hip as you go down with the weight. It's not really a mass building exercise, more of a stretching exercise. And also it helps the shape of the chest. Like for example, if you have a complete chest workout, sometimes some areas that you really haven't got a full pump, sometimes you do a pullover, it kind of like, it's like a fill-in. It gives you a good feeling because I think it's very good for the body needs that stretching. L'ultimo esercizio sono delle croci ai cavi. Secondo Lou Ferrigno la peggior cosa per un bodybuilder è strapparsi il pettorale. E perché succede questo in genere? Perché si vogliono sollevare 300 kg alla panca. Quindi torniamo sul tema iniziale, no ego ma focus sul muscolo con un carico che permette una tecnica perfetta e una tensione ottimale. I think one of the worst things that happen to a bodybuilder is the pectoral tear. That'll screw you up on doing shoulder presses. You can't do dips. When you do squatting movement, you need complete surgery. I have a few friends of mine that tore their pec. Why? They want to bench press 550 pounds. One of them never going to compete again. So that's why it's important to really respect your body. And I know it sounds like boring for me to say over and over. Don't handle weights that are ridiculous for yourself, for your own body, but respect the weight and respect your body. Oltre a questi buoni consigli da provare e mettere in pratica, è bene ricordare che non esiste un unico modo per fare dei progressi. Ognuno deve sperimentare e capire cosa funziona meglio per la propria situazione. Franco can have an incredible chest development just from doing bench presses. The reason why I'm talking openly like this is because there's not really one way to train. You have different choices. And other bodybuilders need to train like this. Like for example, my workout never begin all the time with dumbbell presses. Sometimes I start with the incline barbell presses, I go to flies, then I do the flat dumbbell presses. I change all the time. That's how you acquire complete chest development. Some bodybuilders need to do one exercise, they're fine. But all of us don't respond like that. Sebbene ci siano molte strade e metodi di allenamento, alcuni principi validi dovrebbero essere sempre applicati per ottenere i migliori risultati. Per questo ti ricordo che se vuoi fare un po' di chiarezza su cosa funziona e cosa non funziona, nel mio ebook sull'allenamento per l'ipertrofia troverai tutte le più recenti evidenze scientifiche per massimizzare i tuoi risultati. Si tratta di un testo che ho scritto proprio per andare a fugare ogni possibile dubbio sull'allenamento e che sono sicuro ti darà delle linee guida chiare e precise per fare notevoli passi avanti anche in autonomia. Se ti interessa, trovi il link qui giù in descrizione. Se invece vuoi farti seguire da me, sempre in descrizione trovi il link alla mia pagina del coaching. Bene, io ti ringrazio per essere arrivato fino a qui, spero di esserti stato utile, nel caso metti un bel like e ci vediamo al prossimo video.